Se fáilteann agatí Pháirc an Croke cluiche Leathcheannais Leinhean chéad ceann a tosnú gan bhail idir Naas na Rí agus curtha cailcuinnig sin iad Shamrocks bhaile éil slú bailú isteach a gcónaí tróna álingantá I gceann ceathrú an chuman lú clás scail bhí báiste go going níos túisce sin ar fad glanta agus na cnílacha réasúnta má don am seo den bhliain. Na fórna bhfuilta sé ag súil go mór leis an cailbhinn tá curtha cailcuinnig go cinnte mar rán an údar I teachtasteach tróna ach fuair Naas na Rí bhfuil tá díon Dinta có le cúpla bliain Craobh Caildeire búta ceir bliain na stíigh chéile ach tá sé ag súil go mór leis an gaibhlind. Caimid súil chun ceang ar na fórna bheith dul chun Pháirc a tróna agus tas nóid le fuair Naas na Rí. Cormac Gallagher a bheith in san cúldómh agus lína lán chúláidir ó sa chóramach le John Michéal, Ross Kelly agus Peter O'Donoghue. An lína lechúil Kevin Whelan, Rian Bourne agus Harry Carroll agus Lorna Parker den Naas tróna beag Sean Gainey agus Simon Lacey. Tá tosathe den chéad scothachá go cinnte, Conor Dowling, Jack Sheridan agus Liam Walsh in san lína lethasach agus an lína lántasach an captain over trídeag Brian Byrne, taobh le siúd, tá James Burke agus Cathal Dowling. Agus na Shamrocks curtha cailcuinnig dar nó 5 bliain na stíigh chéile, tá hí go leor chu bheith gimmert an Pháirc an Croke agus fuair an láidir có siúd freisin. Dean Mason sa cúil tróna dómh agus ahrúáin déanta in san lína lán cúil. Darren Mullen, Joey Holden agus Ivra Seachtaigh, Cillian Corcoran ag teachtasteach in anad Brian Butler. Evan Shefflin agus Richie Reid agus Dara Corcoran sa lína lethúil na Shamrocks agus an captain Ronan Corcoran taobh le Paddy Mullen I Lord Parka. Lína lethasach well, díra cosúla Naas na Rí tá tosathe den chéad scothachá. Adrian Mullen, TJ Reid, Tharnasho Gortú beag an óir Domhnach agus Owen Cody sa lína lethasach agus an lína lán tosach. Owen Kennelly, Colin Fennelly agus Joe Cuddihy istigh sa chúne máise fuair an Harbheith láidir mar dúirt mé curtha cailcuinnig baile éil mar rogha láidir na núdar an so tróna ach táirg Naas na Rí cluiche dómh iad sásta bheithansá bhí bua an bhacha gona curtha íomhálaíonn san bouta ceathrú canis sí na rón agus bhúidir ceathrú fiche héin gona nád a thuchtaigh an lá áirithe sin agus beiste teachtasteach le misneach agus áit a bhaintach ag Leathcheannais dar nó Lion Más féidir sin íanamh taithí có bheith ag búchant Craobhacha is siad curtha ile éireann sa grád idirmheannach dar nó Naas na Rí agus bhfuil bhí na Shamrocks go maithain san Leathcheannais níos túisce im líana ach níor éirigh lotha cúil déanach ó Harry Ruddle a bhrisise gríthe agus an bua ag baile bhig gunnar anna chu dtíana rá hena féin go méid an Craobh am líana idir baile héil nó baile bhig gunnar ach tá go leor ammoníocht a fós le himmert idir éis sin agus ceann spricchas am líon nua. An réiteoir má Lord Parka agus sin é fear átha clia Thomas Cleason ag leirt lena chumráidethe ar an taobh lína agus rá go bhfuil míid beagnach réig an túsa chuir le cuasaí an sa I ceann ceathrú ar nó an tarna cluiche níos déanaí sin le cailme chudan na Crocaigh ó átha clia agus Naomh Mulling ó cheathrlach an sa agus nasc dar nó le ceathrlach le banistóir Naas na Rí sin é Tom Mullally tá sin na banistóir ar Ian Sheinshire cheathrlaigh a ríist im líana fear maithamaníocht ón leann mór a gail chuinnig. Na honnaide duinmh slíisteach go dtí an Ordáin, díreach trasnúing an sa agus go hainge beagnach réig le haig caithfisteach líród an sa I Pháirc an Crocaigh mar dúirt mé bhí báisteach ana rám níos túisce é sin ar fad imethe an gríon amá agus a gcóir deire mí na saona canílacha réasúnta maithain san ceann ceathrún sa tróna. Se Naas na Rí imisteach go gcurcail agus na focail learnacha có le chéile beiste ag súil go mór le tús láidir dar nó agus gan ligand dus na Shamrocks dul mórrán chun tosaigh ortha in san chéad leach ach go háirithe agus dar nó cluiche bháin búte ag na Shamrocks in san cluiche ceathrú canis go mórtas seo bhúidir éasca agus éasca go maith gona curtha na hirbhí baile chuisleán a chugáin 55 gona nád a 50 agus ní raibh TJ mar dúirt mé ag gimmert nach an nuair an lá áirithe sin tá sé Tharnais tróna dar nó rugach Cailín óg ag a héin agus ag níomh an teachtain se chatte déanamid cógáir agus lótha agus sa cáfis nach go mic an Cailín óg ag freistal ar géad cluiche I Pháirc an Crocaigh an sa tróna Naas na Rí fós a caint le chéile ag an deire brisin siad amach agus gacrad socrtha in Pháirc an Crocaigh don chéad cluiche Leathcheannais Lein 2000 agus a 22 céimhigh
Dala seach sa Craobh sin cheist na Shamrocks ó Bhaile le gail chunig mar rabha láidir na núidir an Craobh dar nó búta chu nura agus dos éon Craobh Leathcheannais búta chu thar na blianta agus an club is omrátaí in san cúig an níléon cheist fé ach Craobh le éireann comach na súlar fad gan san slitter catisteach an son ag an réiteoir sin é fear á clia Thomas Gleeson agus ag an deir Naas ag Iomána smachú déint go maithan san ag Simon Lacey an Timróir Lár Pháirc ag fanachtan san tá Richie Reid tá hí go leor go siúdach an ceann son ag an deir imethe thar an líne agus puc sleas a bheith ann I bhór na Shamrocks agus Richie é héana hógaigh. Domhnach an tócach ag an deirn ar ghearraigh le sé ghordaigh gceart agus Naas le Seamh ar Naas. Tá siad siar son agus cíimeh ar fithe héin tosna son ní raibh sé sin fógur sin ag conan bóran ann dómh an ceann son imthe staach ag siúd ach ar thaobh na lámha deise agus ar fóraíl má se seans crothaithe ag Naas na rí ach ag an deire ar fóraíl a rís tá siad chun tosaigh. Bhí Joe Cudahy ag súlas an slitir níor bhór sé é tá sé coristeach ag an deireach díreach isteach dí lámh an cúlbáran son ó iarracht Kevin Whelan agus seans ag Dean Mason na Shamrocks chur an únsaí. Paddy Mullen ag Iomána smachú tá fear na Shamrocks síntan son agus gortú a chorasta agus an réiteoir bhil bhí sé congracht an immert an cléthe dín go maith tús na himar henna léon cheist agus dá ar an sa chéad nómad duinmh dóhan. Ní léon scór fós fear na Shamrocks fós síntan son agus Cluiche ag tastáluigh. Cosúil go bhfuil ahrú eile déanta comá ag Naas na rí sin go bhfuil fithe Charlie Sheridan tosnathe comá ní raibh sé sin fógur a ribh réid nach hirid cúpla nómad ó hin gá ahrú déanach má se déanta ag Tom Mullally fithe Charlie Sheridan agus fithe héin Conan Boran tachisteach in san líne lántasach ag Naas na rí an é sin an glúiseacht nó an tahrú déanach a chasagrasíon an dro tróna sin on ceist Cluiche fós a tastáil an son ag Imar hór na Shamrocks tá sé go bra sin in fear Lár Pháirc an captéin go dain Ronan Corcoran. Ar Naas ar na cosa ach beidh an buile séir I bhábhar Naas na rí agus an fear hógaigh sin é Jack Sheridan. So tóca garda isteach go fada le Cathal Dowling, Shelvig Dowling, Contorton sa, das a Shamrocks Dowling fós a dul Shelvig beidir goil chance an sora cúlaigh Naas na rí tús na himara, stop ag an cúlbára bhí seans úntaach an son ag Naas na rí ar cúl, hú sé trasna an cúl bhí immerthóir leis féin ach sára bar déanta ag Dean Mason, immerthóirí fácar fud na háit an son ag na Shamrocks ní bheisiid sása leis a gosan ach seach hún é glantaigh Joey Holden faoisih go cinnte das na Shamrocks síos go fada le TJ Iomána ghordat ní dhéananig mar go bhfuil Seamh ar Naas ag Naas na rí agus mór an trúadómh ná fuair an cúl luach sin bhí seanúnta go seach hún a rístíad an ceann son ibrithe isteach ach ag an deire ar thaobh na lámha Cléan Tamsa agus ar fóraíl gá iarracht ar stréacha agus cúl cailte chomá be siad son costasach ag an deire beidir. Leis seach na Shamrocks agus TJ Treis an ceann son na ghorda cumán caite in ró ach ag an deire bagan sé ar Naas agus an ceann son choristeach ach ag an deire ar fóraíl. Má se aspa crinneis in san chéad trí nómad a choristeach ar an dáir ní léon scór feice go fóla going dar nó fe taí golóric na Shamrocks a bheith imirtan sa agus maintar chailcuinnig seo deise ag Naas na rí an ceann son ibrithe isteach ach ag an deire ar fóraíl a ríist ríon bóran leis an ceann son an tríú ceann má se ar fóraíl ag na Shamrocks an pocamach mar tócha gotí Cillian Corcoran. Pas clisteachtaí Evan Shefflin ríist aber bhá déanta ag Naas na rí ní airíonn lotha ag Altar Naas. Burton son dul isteach agus ag an deir an Lee Road cumad a roád ag Ronan Corcoran. Ní léon ceisteach go bhfuil brú go cinnte ag teacht ó Naas sin san chéad cúpla nómad an sa agus an is scór ag tastáil dúr chun iad a hocrú. An muir taobhlín an son a rá Jack Sheridan bogus siar céim nó gó. Ceann Domhnach chu sé gard leis agus héna héidir feite aige in san cléthe ceathrú ceannis cúpla seachtain ó hin de gang ó bhuilí séir an ceann son choristeach agus ag an deir an muir sás de harann trasnáin an son má se an chéad cúlíonn sa cléthe
Ag Naas na rí be siad sásta lei sin. Couple seans go dain rih sin agus gortú Ellenson ag fear na Shamróga ar an Dave Howell. Leathcheannais tastáil a ríist agus nimmer briste go maith túsan himmer na seansanna go cinnte níos mó cá ag maintar Naas na rí ach go dtí seo ní le coolí nóháin ar chlár na scóracha agus gortú cosúla chuirteach ar na Shamróga Howlanson agus sin an tarna duna beidir lucht leis ará go bhfuil se go bra ní le an deire is cosúil agus sinna Adrian Mullen tá féhrúan son beg Leathcheannais tastáil uigar Dave Lína ach ní le nachrú dinta go fólachán cean sa smachta go háling san éar rístan son ag Naas agus tá sí tosnathe níos fear ní leon ceis immert Cliistan son I dróna dosathe smachta sig an son agus seochaí glúisteachtaí maithe chur Michéal deise an bhar bhór an cúlí níos túisce Jack Sheridan an cean son Haran Seasnáin gá cúlí na níis ag Sheridan gá ceann ag Naas na rí agus ní raibh na Shamróga ag súla tús mar sin uthe. Immert ar fad in áíire ag Naas go dtí seo. Dar nó bhíidir sé immert fé ís ag go mórtas Cail Cuinnig ar na blianta seo deisenis ag cnílí dus na Shamróga cean ís le bristeachchan agus tá brúanis ar chosantóirí Naas na rí sleanaisteachchan de seo ag an teire gan é chuirteach sa láh glantach tá contúir da na gcónaí agus seans ag bailile héil tá dínamáí ag Tráchtaire ó Naas na rí agus ann conclúdach tá Conan Boran seo chuúníidir an ansaí ríist Rás chun sellbheith chosantóir na Shamrógan sonach ag an deire ní aíon leis agus caithil Dowling ag ggéirigh smachtú smachta ag Dowling tá seansan ag Naas na rí ar cúl an cean son imimethe trasnó blochálta agus fada talún stop ar an tarna iirecht an son ag Dean Mason sin an tarna seans ar cúl a bhí ag Naas na rí ag tús na himmarthe stop ar ríiste an cúlbára tá siad ag crothú na seansan ar fad agus go dtí seo ní le fuair amháin in san caibhlinn deis eilenis cean son an Tráchtaire ó Harry Carroll agus Haran Seasnáin sár iirecht amach an son ag Harry Carroll trí cúlí na slíige chéile ag Naas na rí túsúntaach ag curtha Cail Dara. Seachún a ríistíad Captain Brian Byrne leis an iirecht sin ach ag an deire ar thaobh na lábha clé agus ar fóríil an carú ceann tá mithe ar stré ag Naas in san chéad Couple nómar an sa be siad Harbheith sása leis an tús atá déanta go dtí seo. Tin díá beidir bheoch ar Tá Mullally an banistóir ná go raibh gá seans maithachar chúl ach seachú na Shamrógan is Garrett tríd an son Paddy Mullen seansantá Garrett cúl an cean son íse le an deire Haran Seasnáin hí seans go cint an son ag Mullen ar cúl ach ag an deire bhí sé sásta ag chur Haran Seasnáin agus cúntas na Shamróga oscailte I barcha Crocaigh. Naas a ríist an dígras le feiscint na go imar hansá tá siad ag trid go fiíochfar a go héanaíir a go seochúí tá siad chun tosa go ríist ar chosantóirí bhaile héil tá seansa más féidir an pasacóir trasnatá deisintá ar cúil stop ar ríist ag an deiretá sé churisteach sa líntáin agus tá an cúil sin aimsethe ag Naas na rí bhí sé teach bhí gá seans ribh sin stop ag an cúlbára ach ag an deire fuair Cathal Dowling an teangaháil deirnach tá cúil ag Naas na rí tús plódrach amachchas amachchá. Nis tá cosantóir sínta gorta comá tuigeann bailile héil go bhfuil siad féhrúan sa héana trí ar chlár na scóir ag Naas na rí gan éon scóir fós nó gannach éon cúlí amháin go dtí seo ag na Shamróga ach an cúil sin scóir cinúnach agus tá Evan Shefflin síntan son tá cintan buntáiste ag tosathe Naas na rí go dtí seo sa caibhlinn. Agus beisiid sásta bhí gá seans ribh sin ar cúlacha tháinig an cúil ar an tríú iirecht agus scóir cinúnach tá slú an mór ansá ó Naas na rí ag taú lotha a dtíine ag fearisteach go héanaát ar fud na tíre agus go dainn tá luch leanta maintar Naas na rí má in Lanzarote fé láthair in San Phoenix bar maintar bhí chonach agus clán agus cárda Tásúlagam go bhfuil siad ag buin tanmhas cuasaí go dtí seo agus tús láidir curtha ag Naas na rí in san caibhlinn. Níos teohearing I Lanzarote namartá sin sá ach tá anna caibhlinn tosnathe ag Naas go dtí seo. Leis an cóirlaigh sin fós
chur Shefflin ach ag an deire tá sé go bra agus is tócha an rud a has to go na Shamrocks ná lús éigen tá hógan tamachchas Cluiche Naas na rí mar go dtí seo ní lech fuair amháin sa chaibh den seo chun a ríistí James Burke. Ríist an ceann san imir isteach agus isteachtí lámh a Dean Mason a héin sé agus tá deisinis ag na Shamrocks an taon bhúirt a bheith chán ná nuair fuair Paddy Mullen Shelf go Domhnach bhí sé Garrett Street an láir tá deis Ellen son ag Jack Sheridan an count sa Haran Trasnán tá go héire de bhúlann sé dul Haran Trasnán an tríú cúlín ag Sheridan agus Sarhús ag Naas na rí. Leis neach mór an daoine a le héad ag tarlú ag túsan imar héna cethir gona nád a hain agus deisinis ag na Shamrocks an lámha in ordig an réiteir tan buntáiste tugadtá deisian sár cúil pás Cluiche Ibristachanta seansan sár cúlach ag an deire stoppathe agus tócan buntáiste mithe chomá agus a ríist ar lá eile bheoh iireachtaí mar sin am heisteach sa líntá Naas a teachtamach anis agus Kevin Ahern tóca ibar fétó an tríú ahrú nach raibh tugadúing ó héamh Naas na rí agus cuma tá siad as leis an fuair na Pháirc. Leis Ballyhale síos go fada le Joey Cudahy ach ag an deire sciúrn an count son Haran Lína agus beag puck slasa a bhábhar Chrócaigh chuinnig Evan Shefflin hógaigh. Dar nó an cúigú Craobh stigí chéile búte gail chuinnig agus a bu éasca go maithe go deire ar chuman Hamish Stefáin Ryan seachtain íochan an count so tóg ardach stoppa nó ó fuair cosantóir Naas na rí an son John Michéal fuair sé buile ón slitir sin agus tá sé síntan son agus an immirte gleanúnta raig na Shamrocks teach fuair sé anna bhuiile an count son tá deisinis ag na Shamrocks an count son éasca go maith ag ón códaí Haran Trasnán ach tá an cosantóir fuair sé droch buile go cinnte in ád chuirtóch go cinnte agus tá sé sínta. Ón códaí ag aimsún scór ag deire gá chulín inis má se ag na Shamrocks ar chlár na scór. Agus buile den slitter foot an son ag John Michéal agus spéidir go méid ar almthúgant ar feidh tamlín an Tráchtaire Naas chuig a héin agus ag an deire an réiteoir dolisteach fiechant an bhfuil sé cearcolóir Thomas Gleeson fear átha clia agus ag an deire is tócha mail bheag son ach an cúil sin fuair Naas na rí bhí sé tastáil mar bhí gá iireachtar stré nó blocháilte ag an cúlbar a ribh sin ach an tríú ceann tháinig sé iireacht ó Brian Barn Trasna ag a deire stoppathe amach go dtí Cathal Dowling críocnig sé go snasta agus cúil ag na Shamrocks a héna cethir gona nád a dó cúig cúlín atra tris dosaín nómad agus ní raibh mór an daoine agsúil lena le héad agus ríist maile chur a cuasaí TJ Siar ag caint leis an réiteoir an son níl sé sásta le rudéigean de hála beidir níos túisce ach an réiteoir rá mise atá gceannas ar cuasaí ansá agus an bhail fóst an chuirtú atá choras de John Michéal. De gréibh atá búte i gaiildar ag Naas na rí Crócaigh a stigí chéile. Bhí bua éasca go maithe gona má nuad in san Craobh in san Leathcheannais am líana nád a fethe gona nád a dóigh agus dar nó bhíidir ar naisian son níos túiscim líana agus chutha hiirí sin cíl bhuiile chutha de grím seolacha in san Leathcheannais ile éireann idirbheánach agus dáhrí sin taíáid gimmert ar an stáit se mór agus go dtí seo iad atá níos fearnaí léon ceist tá John Michéal go brá ríist má sin pak amach le teacht ó Cormac Gallagher é ciún go má mar chúlbar go dtí seo sin a bheith sásta le sin ag fécint ar na rana tá sé chun dul tín taobh hauld an Pháirc an tamsa. Rís na Shamrocks beáín ar fudnam háte ó héamh legan tamach imar den ní raidir súla tús mar sin ag Naas an count son ibraisteach ach trasna cúil a raig an count son agus an cúigú count ar fóríl ag Naas na rí. Nus bhí puck amach mar tócan son go fada le Joey Cudahy ach an réiteoir á rá fan gan arótú an adóghúmse a déan Mason agus ag an deire sé tosnú bouta bhain eile tús láidir ag Naas na rí. Bhí glán an úachtar Cluiche an son gan ceist agus beag an buile séir a bhábhar na Shamrocks agus a dul le dehannas hawl can é hógan Richie Reid. Dar nó seolach leabhar star an chumming ag Ballyhale an teachtain sechat agus am agsúil go mór le éileamh ard chuman gan doubt a shahid ag iirigh seileadh bhálún son tá Colin Fennelly.
Ríis níl rudí go brúach rohá dómhans na tosa go dtí agus dígrasúnta go ríis le feiscint an immert Naas na rí seachún iad bhí bailile héile ar an ansaí ach tá Naas na rí ar levéil eile agus tá Cluiche eile fecinn son ag an réitóir agus beag buile séir éas go gá dhéartha Jack Sheridan agus deis iad a chur sé cholín chun tosa go ríist. Forlámhas omláin go dtí seo ag Naas na rí féidir leanúnt ag an levéil seo sinníon ceiste an stad seo be siad sásta go má Jack Sheridan trí cholín go dtí seo ige gá ceann ó nimmert ceann ó bhuiile séir seo an deis is fosa agus é áirithe go má agus thrann seasnáin ag Sheridan. sé cholín idir na fórna Shamrocks is a glóric scór deis ag dara carcan an count son Ibrahim Stach agus an éireachtan son ón leachúlí a teach an tosaigh ceanna heasta go hin á rire. Nis began brúan son ar Naas na rí agus ceann sa caiilte se níos fearr óna Seamróga go ríist cosanta na bhaith dhéanamh ag Naas na rí ggéirigh é gáiltar neis. Tiite machchan son tá James Burke ag ggéirigh carú leis na cosantóirí airíonn leis ansaí a Craobh tá deisir scór eile an count son Ibrahim Stach ag an gosantóir son bhí seans ag Kevin Whelan ach an séú ceann is atá fóríl ag Naas na rí Spáinne sin forlámhas omláin in san caibhlann go dtí seo bailile héile is an count so congant an taobh lína cuid ar neis go héifeach an son ag James Burke a tart faí on cúlín ach a iirecht ríist beidir gur bhúil sé é beánín róthapig réimh na lámha deise agus ar fóríl. Dean Mason a bhd níos gléthránaí ná mar bhí sé ag sú leis in san caibhlann go dtí seo Chelvanis ag ón códaí cúlín níos túisce go ríist níl an chéad teangáil ag an levéil mar becheart ag bailile héile agus beidir go nícha siad as sin rih na himrithe sleanna seachtaí Simon Lacey seachú Naas na rí tá brúan son trúr ó bailile héile ann ag an deire Richie Reid chun é glanna. Congant an taobh lína ach dulta haran lína an son agus beag puck slasa I bhábhar Naas na rí is tóca go deire. Sean réitóir dul seachanis agus seans go bhfuil Thomas Gleeson chun é a chahabh isteach beidir idir bhirt is tóca sin rud a dhéananig sé agus bhí ceistán cé a fór an teangáil dearnach leis an slitter. ón gafisteach shelf ag baile héile caite an son a deir an réitóir agus níl maintar chail chuinnig róhás leis an cinine sin. Fuisimh don Naas na rí agus deisiá dul ar an ansaí mar a bhí mé rán níos túisce fé í se gail chuinnig a dhimmar anna chud na lads seo ó Naas a chud amíochta agus rud a thug anna deistómh dul chun ceang a dhimmar a bheith gimmar an aig fór na níos láidir ná mar bhí i gail dar ag an am agus carric sé go cinnte lóhan is. Seach nó me díocata Pháirc an Crocaigh. Cúlín idir na fórna ceann go contúirte ag turling te an sánach ó banistí déanta go héiftach ag Darren Mullen agus glanta ag na Shamrocks ach tá Naas na rí chun ceann tá trúr ó Naas an son ag ggéirigh sin na smachtú agus ag an deire Iomána glótha anna chlisteacht ina good immerthe go dtí agus seachún a ríistíd. Ceann sa cuairt an taobh lína. Ag an deire cumádtha leistigh an son ag Charlie Sheridan Cardaí tain sé siar. Ríis glúiseachtaí maithe seachún an captain sin é Brian Byrne iling géir go má ach ag an deire ar fóríl agus sin beidir an rud is mó chuir isteach orthu go bhfuil 8 ceann díreachtaí ar fórílacha in san céad tréimhse. Dara Corcoran for se cúlín níos túisce de bhaile héil seach sa lára hain sé Paddy Mullen cúlín ag a siút chomh má níos túisce seansar an tarna ceann ag a héin agus tá na muir sásta má se an bhear na leideithe ag na Shamróga. Sin gá cheanna stigí chéile a cáis ceannig Dara Corcoran ceannig Paddy Mullen tá stig socrú beidir ar deire sa cléthe Adrian Mullen inis. Leis seileadh an ceann sa chuiristeach ag Mullen sin cúlín an cléthe ag na Shamróga trí ceann inis a stigí chéile cá an bhear na leideithe boutáin eile cá.
Cluiche an difríidir na fórna an ceanna fór Cahal Dowling. Siar san 8ú nómad an puck slasa. I bháver Naas na Rí a bheith. Agus an Mharthógaigh Kevin Whelan. Tan siad a chamán Joey Cudahy ach ag an deire smachtathe ag na Shamrocks Shelf Cailte rís trotha. Isteach sa lára hain Naas na Rí agus an fear mór sin James Burke bogad amach deise go siúd ar Coolín. An count on Ibrethe Stock agus sár iirecht amachchas amach ag an lán tosaí. Hastig scorú in our ear mar gribh tríchang an ige chéile aimsig na Shamróga an chéad Coolín ag an lán tosaí Burke agus an bhearn ar nastí ceire Coolín. Nisig fannacht an son Joey Cudahy. Seans go siú tard fion Coolín nó tuisig an count on Garrett agus tá TJ Doliseach ag tá sé róáda de gaingecha agus lagíir ag a deire. Téan slitir go héas go Haran lína deirnach agus ní lánach an tarna ceann atá imithir stré má se ag na Shamróga 8 gainge ar fóríl ag Naas na Rí agus ón bocamach Shelf Harnash ag Mullen. Seans inis ag Ballyhale tá brú ar Cosantóirí Naas na Rí tá sin misteach fáil le Colin Fennelly seans ar Fennelly ar cool Fennelly fósa dul bhfuil Cluiche agus tá gan éon cheist tá buile éiricha bronta ar na Shamróga bhí Fennelly a dul isteach bhí trúr ag stracha as agus ag an deire an buile éiricha bronta agus seo deis cinúna canis ag na Shamróga tá siad ceire Coolín chun deireadh seans an bhearna chornastí Coolín amháin céile thóga gach TJ agus TJ Reid sin éon fear. Os a Cormac tá Cormac Gallagher buile éiric inis ag Ballyhale chun an bhearnas luach ágan tidir na fórna ceann sa búlt ag TJ agus íse le Stock san angach. Cool ag Ballyhale treis nómad agus fethe níl atranis ach éon Coolín amháin. Anna bhfuil ar fad ag TJ agus i brab na súl an Cluiche Astra agus gan Astra ach Coolín amháin. Nis scóir tastáil ó Naas treis an Cool sin i chéile. Agus tuige si go bhfuil dóhan am a fósil dul sa Cluiche teachta amach a rís tá na Shamróga ón Keneally. Pass Trastans ó Spás golóir son ag an captain sin é Ronan Corcoran. Féhrú ach ag an deire ráis sé siar agus inis fios go cinnte le cúpla nómadar immert Ballyhale pass Clishton son ó Adrian Mullen. Imróirí Ballyhale ag glóir na líróid ag an deire tan Chernashtí TJ an fear fór an buile éiricha dóibh díreach son cín se go bhfuil Spás lasma an soig Ronan Corcoran. Se níos fear go cinnte ó na Shamróga. Shelvan is ag ón Cody for sé Coolín man níos túisce deisir Coolín eile agus an count sa Curtis Stock ag ón Cody agus Tommy their co-score héna sé an taobh anna iirecht an son ag ón Cody. Má se héna héin ag na Shamróga agus Chorlaise tastáil ar imreóir ríist agus an réitóir ará leanúnta raig níl se chun stop a chóir le cuasaí James Burke. Agus lárna go más an immert gotí seo den Naas na Ríogh tá siad a glóric scóirneis an cúpla ceann deirnach tacha na Shamróga cinnta ríist aber fá déanta ag na Shamróga tá siad cinnta fiosathe le cúpla nómana nó siar a hain siad leis a ceann son. Dachirtí é smachtúach ag an deire cinn siad go bhfuil Richie Reid ag freacht an ceann agus ceann contúirteach imeteisteach an son ag Richie Reid tá Bert Cosantóir ann tá coolbar ann an féidir le Ballyhale se le bháil sinníon ceist tá sé cá. Dachirtí é ag gáirdach. Ag an deire an réitóir rá go raibh Cluiche feiceige faois bheith ann agus tuigh Cormac Gallagher amach chun buile séire hógant agus Naas na Ríogh chur announcí an Green sna súla ar an son seach nómad fáchas chéad le agus na fórna ar chóscóir well ní raibh mór an daoine ag súl leis sin ach anna chaimhlann gotí seo feice ón dáhéh beidir go mbeadh díomá ar Naas nach bhfuil beagán níos mó chun tosaigh tris na Shelf ar fad a bhíochas a Caimhland. Ballyhale taí golóir ar na blianta cá an cluichí mar seo ceann Cliste Ibrahim Trastan in the Pháirc an sá beidir numar Spás tuch an son de Adrian Mullen. Ceann sá Curtis Stock ag Mullen iling ggéir gomach ag an deire an mhuir sásta má sead an chéadúir sa Cluiche na Shamróga ó Ballyhale gafa Coolín chun tosaigh. Bach amach le teacht ó
Cormac Gallagher. Scored is tastal ó Naas an counts on the captain Brian Byrne. Ibristach a shoot a reached. Aspa Crinish or Haven and Lava Desha gus Lochlanta Naas a Capagriff Shishin Haran Trasnanchin in Neu Countatar for Ilaka. More made a shin. Vilcoog Nomad. Ish Cahill Dowling. Shell of Kyleton on a shoot because counts out Haran Lena. Well, the Ronan Corcoran Haran Lena. Ach, near Evan Schlitter Dern Weir Egantera. For Haran Lena. Ach, Began Puck Schlassin of over Naas and Ríogh own Cody Hogig. Donai in St. Bua, a gonna Curran here via can counts on a Mihir Stragus and Buntosh Tarnash Naas Nari, Shakunid, and 3 score Dernak, Egna Shamrocks, Countic Tassalo Naas Nari can count so well. The Rifshin Dol Aina, Akishtakati Cossentor, Na Shamrocks and in Lawn Cooley, Joey Holden, Agus Deshika, ooh, via Bruin son or Killian Corcoran, Agus Shin Dierk Murray Heel Misha, like Shayla over, Agus Fuchshit and Talaveg on the Inson Common, Agus Big Bwille Sair, Aiskanish, Ignos and Reed, and Ruddy Biogabader Nakwilla Dull, Leshna Shamrocks in Yov, Agus and Shanshaw, Chrócaigh Jack Sheridan. Oh, Kerricoolin, I'm Shake Sheridan, Goody saw in Yov, and Count so well, John Counis, Fossavega Gay Yaring, Agus Shanska Corsi, Horamu, Duntarna or Nundriola Shekul. Cossentor Brescia Duller Nasher and Lena, or the Gama, Agus Haran spotted Doveg, Sheridan and Coolgu Coolina a shoots a Cadla. Damit Corham done turn about or Coolaga shocked and Tave. So we're Hastigan son on Naas and Reeve, Hainado, Foot a Rivishin, Igna Shamrocks, Shakungar and Ouncy bout of 1 Ellie, or Cossenton of Ahian and son and Kevin Whelan, Upper Vadent Igna Shamrocks, Shellifer Nash and son, O Owen Keneally, Trasna Hain Sheshud, Egantera, Shansek TJ Reid and Council, Cora Harragooling, Harrod Trasnoniga, Agus na Shamrocks, Brabna Soul, her Nash and Uchter, Kate Coolin, Tranona, Egg Reid, Darnon, Bulla Erica fight again, Nis Tushka. Nish Cormac Gallagher, that she needs Gleheroni, go kintil a couple of nomad and us, and we're vig toasting him her. Fad Galorla Shabukamaka, I can reach the Shamrocks, Agus Crut, Nis Fiara, call a couple of nomad and us. Kansa, Tagan Chernashti, Owen Keneally. Fiakin Shinor, Agus Squealing, Shayla Hirach, Donavak, Egandera. Counts on Air 4 Eel and Trio Count, Tar Stray, Egna Shamrocks. 3 nomad focus again, La Etelt. Agus Etlánig Fogland Airfort, Cluiche, Le Feshcantos, Cune on Scala Vúr and so Bark and Croke, na Suler Father a Slitter, her Nash, Egg Naas Nari, Ní Hamar, Tashe, Footig Dera, Egg Ronan Corcoran, Obervadientig a Shudak, Naas, Egg Tridig, Irrig Alter Nash, Agus Iric Loha, Shellif Imhestakan son, Egg Kevin Whelan, and Tart Fiane Coolin, Egg and Darren Count's son. Well, no where Sausta, Haran Trasnon, Score Mahanson. Egg Kevin Whelan, Tá Bertzelina Lachul or Clorna scored an Naas Nari. Tá min Corham don trio of outa. Ovi Shanson son Ignasak Egandera. Adrian Mullen, Tahiun to get shoot Darnola. Club Agus Lacunte, Shachuna Shamrocks. Fort Begonin Schlaun vi Kioch Lauder Bosch Dugwing. Riven Cleha, Ach Shellifosen son, Egna Shamrocks Count Clish Nibristakan son, Smachtaha and Rhetoric Squeala Leshidimerton pass, Deshan so better cool v Shanson son, Eg Own Cody, Ach Sovald and Kidsko, Eg Cormac Gallagher, Egantera, Vi Collish Feka, Egan Rhetor, Tashitaring her Nashiga, Big Shans Ace, Eg TJ and Shamrocks Cor her Nash in Uchter, Ach Vi Shanson son er cool Egna Shamrocks. TJ can count so Hogan, Hain Godisha, Siklehaga. Count so Ace Gugama, the Murhor Ho Comasuk. Don't check with Amagoni, Agus and Count so Corrishtach, and where Dull Dirk done brought Bon, Agus set Noman to Gunam Falka, the Shamrocks Gaffa Ain Coolina Wan Contosig.
Sin ceansa sleanann sé thar na cosantóirí agus tá deisinis ag Naas na Rí go bhfuil oscailtíonn sa beidir a coolla chun passim amach go Cluiche sa seaná blocáil úntaach déint an son níl an contúirt glanta go fóil se le bheith Naas na Rí ach ag an deire ní rah aing ann chun an pass a thógant agus seochún Laighean ón Canílí tacht amach cha siad bheith aircin is siúr Dave eile rud nachhfuil ó Naas a dhéanamh ná coolla chéile díreach rih lehaim TJ Glurg se le bheith ag an deire ní airíonn leis beidir ag an deire sé a bhábhar Colin Fennelly ach ag an deire imime amach Haran Lína a go ríis bhí seansa si an son ar chúl ag Naas na Rí. Ceisna beidir fé lína lán chúl na Shamróga sa cluiche agus go bhfuil ligí beidir tucha fé nara ag Naas a teachta seach sa Caibhland. Níl an buntáist amláin beidir tócha níl a cúlaháin go dtí seo trí deisina eile ar chúl cailteacha. Nis be ceire nómad dam cútamh gortathe. Bhí roiint gortathe go cinnte going sa chéad le. Agus an réiteoir á rá dábhrí sin go méid ceire nómad sa mreis. Na Shamróga cúlín chun tosaigh an féidir le Naas tarraingtar chóscóir rih lehain bhráilóthe sin Shellah Naas ag na Shamróga agus deise go siúd tartfií an scóra le anna bhrú agus trid in chéad scoth teacht ó Naas na Rí a ríist an Cluiche an son géalte ag na Shamróga tá slú a anna bhúr ó Naas bailthisteach an sa bhad níos móna mar atá an sa ó Laighean agus an Lochlanta sin sásta leis an muile séir bheith tucha. Leis tá cinnte go raibh Jack Sheridan trasna chun é sá thógant cuaig cúlín go dtí seo trónaige tríchaing ó bhfuilí séire gá cheann ó nimmarteach seach an ceann beidir is deachra ina leach féin den Pháirc agus a pélóhan na gaotha atá an sá tróna tá sé ina aghaidh comá. Jack Sheridan Orda go má na muir tugann go dáma ag tá siad sásta Haran spotted dómh Sheridan an séú cúlína go siúd tá idir cóscóirt an ceathrú bhauta hína na an taobh. Is deachirtí na Shamróga sin na gáardach ag an deire Irene Lótha agus passan son teacht ó Canílí. Róád a beidir go deire bhí Ronan Carcan ag Glurg se le bheith a clúdach an a bhahan son ag Naas na Rí tá siad féhrú inis. Réiteoir scuile leis nimmer deachirtí ag aine se le glánagáilt an son agus an hens go gaigh sé níl tá sin chun ligant an nimmer dul raig agus Shellah Naas an son ag Canílí feicála go más sa cluiche ag an deire tugann sin pasture dín captain sin é Ronan Carcan ar an Dave Lína agus Haran trasnána a siúd anna chúlína go bharlár Párca. Shamróga gafa chun tosaigh in amcútamh gortas chéile. Gá nómad imethe hena féin den ceire nómad. Pachamach tócan son ag Cormac Gallagher ceann gard an tamsa bhrála tarraingtar chóscóir rih séidir na fadóige ag an mrise brisenis agus ag an deire Irene Lótha smachtú Cathal Dowling eisian na fuór an cúldómh níos túisceach tá Cluiche an son feicean ní rah mórrán ánach ag an deire tugann sin buntáiste ar Naas don Naas na Rí agus deise go beidir chúlín eile seasta díreach ar an spot atá Sheridan eisian na hógaigh. Tá sé crainn go má go dtí seo fuair sé degúlín ó bhfuilí séire i gcuine baile chuisleán nó gcuine Seamróga an san cluiche Chrócaigh caiichís ó chuin tá réidir ag obair go madó tróna agus seo cheann beáin taobhir an lína 15 nó lína 16 beceirta marrá agus seansaige cuasaí a chorthamúd an 5 bouta ní raibh mórrán daoine ag súil go meach an Caibhland cócóngrach. Sheridan an Counsa, Haran trasnáin an seachtú cúlína go siúd sa chéad le. Tá sé ag freagart cúlínar chúlína chéalann sa. Chorm 5 uair in san chéad le. Naas na Rí agus Shellah có ríist ach an Counsa isteach gan aine ann ach dara mullen. An éasmachtú agus na Shamróga chur an amsaí isteach le Joey Cudahy. Seo immert níos fear deise go deireadh Dara Carcan for sé scór níos túis gan tarna cúlína go lechúlí lár an son agus na Shamróga gafa an tosaigh go ríist. An réiteoir ag Glurg
Líród an son agus an adóg lehama séit an son aige anna chaimhn tar fad in san chéad le for mar cúl luan níos túiscó cahal dowling den Naas na rí hí smacht omlánacha in san chéad carú uair a clig agus an loch leantaigh seasamh an rís agus á meala dul isteach go dtí na seomraí festais anna hespáintas céad lethe uatha tháinig baile héile seach sa cléan son Buile Éirice nómad agus fithe ag TJ Reid agus cúpla scór maith léadí Adrian Mullen agus ag TJ Reid na dhéag sin tá cúlín idir na fórna ag an rise na Shamrocks ó Laighean cúlín chuntasig héna héana go siúd héna de ag Naas na rí faniginn sabig búg faintí an chéad lethe going agus action ile an tarna lechan son ag teacht gan bhail. Seamróga dowling fós a dul seilbhige, beidir goil seans an sóir cúlaigh Naas na rí tús na himra stop ag an cúlbára bhí seans únta an son ag Naas na rí Tá an son agus seochaí glúisteachtaí maithe chuir le chéile deise an bhar bhór an cúlaí níos túisce Jack Sheridan an count son Haran Seasnáin gach ar an tarna iirecht an son ag Dean Mason sin an tarna seansar cúla bhí ag Naas na rí ag tús na himrathe stop a ríiste an cúlbára tá siad ag fuair na bháin in san caimhlinn deis eilenis Count on a Tráchtaire ó Harry Carroll agus Haran Seasnáin sorry ach seachú na Shamróga is Garrett tríd an son Paddy Mullen seans an tá Garrett Cool an count son íse le an deire Haran Seasnáin hí seans go cintan go ríist ar chosantóirí bhaile héil tá seans an más féidir an pasacóir Seasnáin tá deis an tá ar Cool stop ar ríist ag an deire tá sé churisteach sa líontáin agus chá ná nuair fuór Paddy Mullen seilemh go Domhnach Bhí sé Garrett Street an láir tá deis an son ag Jack Sheridan an count sa Haran Seasnáin tá go héire de bhúlann sé dul Haran leanúnta raig na Shamróga teach for sé anna bhuiile an count son tá deisenis ag na Shamróga an count son éasca go maith ag ón códaí Haran Seasnáin sé cúlín idir na fórna na Shamróga is a glóric scór deis ag Dara Carcan an count son Ibrithe Staach agus an éirecht an son Baile héil seach sa lára hain sé Paddy Mullen cúlín ag a siút có manís túisce seansar an tarna ceann ag a héin agus tá na muir sásta má se an bhearna socrú beidir ar deire sa cluiche Adrian Mullen inis le seilemh an count sa churisteach ag Mullen sin cúlín an cluiche ag na Shamróga agus an fear mór sin James Burke bogad amach deis ag a siúd ar cúlín an count son Ibrithe Staach agus sár iirecht amach ag an lán tosaí has tá Cormac Gallagher Buile Éirice inis ag baile héil chun an bhearnas luúágan tidir na fórna count sa búl ag TJ agus íse leis Róga Seilemh is ag ón códaí for sé cúlín má níos túisce deisir cúlín eile agus an count sa churisteach ag ón códaí agus táimidir cóscóga Seilemh Nash an son ó ón canílí trasna héin sé siúd ag an deire seans ag TJ Reid an count sa chur a haragúling Haran Seasnáin aige agus na Seilemh imheisteach an son ag Kevin Whelan a tart fa dhéon cúlín ach ag an deire an count son well na muir sásta Haran Seasnáin ag na Shamróga count Cluiche Ibrithe an son smachtathe an réitóric scuile leis an immert an pass deis an so beidir ar cúl bhí seans an son ag ón códaí ach chu an amsaí seach le Joey Cudahy seo immert níos fear deis go deir ag Dara Carcan for sé scór níos túisce an tarna cúlín ag an lechúlaí lár an son agus in
There couple of moments in rash. Inson na Shomri festis na Shamrocks amála tamalín agus an Loch Lanta ó Naas ag seasamh aríist. Ag túsan dar lathach an idir gríosa. Tá na Shamrocks cúlín amháin chun tosig ag leham hinna héinte go gine héine de in san chéad leh idir arás ar fad a dul cúlín her cúlín scór ar scór ag na Shamrocks a bhuichas de iirecht ag dara carcran díreach ribh leham a gur éon cúlín amháin chun tosig céimh ag a dul ar aidí Leathcheannais Leinster sinníon cheist. Rah mór an dín agsúil go mbeadh an chluthe beidir chócóngrach in san chéad tréimhseach anna chaimhleann feicithe go dtí seo trán ón na Pháirc an Croke ag an réiteoir sin é Thomas Gleeson tris an sliotar chafisteach agus trichonómid idir singe agus féchan céimh ag a dul ar aidí Leathcheannais Leinster seilefan son ón gafisteach ag Conan Boran. Nás chuir ar an ansaí aige. Nás níidir ar lús lasfrach sa chéad le is de ggéir an rud céine dhéanam sa tarna tréimh sin sa. Ceann son im ar stré agus deisian son ag Richie Reid clúdach siar dus na Shamrocks. Nis taid ar nó thar na blianta ag na Shamrocks a bheith immert in cluiche mór agus tá mé cinnte go raibh cúpla focailtíí ag pat óban lótha ag an mrise. Ceann sa, well, tá sé mar stréach agus a ríist obairúntaach déanta ag Naas Peter O'Donoghue teachtamach le seileamh cailte ag Naas thnáise gur an tarna iirecht agus deis Tráchtaire an ansaín ceann sa cuairt an taobh lína sciúrann agus ag an deire i bhábhar Naas a bheith an ceann sa tá sé ag trid a go héin lí ród is an ceann sa dulta ar an lína agus poc sleasan isiacha. Nis be sé tácht dómh cúpla scór luach a gáilt. Kevin Whelan for sé ceann na héin chéad le. Go rís na Shamrocks tre Evan Shefflin. Dul ar rúthar seilefhanis ag na Shamrocks cuairt an taobh lína. Gúling fuit an son ag an teir an slitir me hamach ar an lína agus a poc sleasa a bheith ann a bhábhar na Shamrocks. Cúpla foileán takeisteach go tí Pháirc an Croke le tamalín beidir go dtinn siad gúil beagán Graimen na bí fácha haimpe le háite seo ag na súlar fad ar na Shamrocks agus an poc sleasa sa ar an Dave Howden Pháirc. Tócha go mar ag na Shamrocks agus ag an deire seilefh cumáide go deisir scóranis. Seilefh a gcónaí ag Shefflin scuilann sé leis tugann sé héin an second a bhúil sin ceann sa hiag sé go raibh sé ar fóríl an ceathrú ceann ar fad sa cluichir stréacha. Ná i gang díreachtaí ar fóríl ag Naas agus gan éon scór fós feice in san tarna tréimhse. Sár go bháil an son ag Charlie Sheridan den Naas. Fós a dul an slitir cailte go deirige agus bhí carric tastal an son ach a ríist an Naas ag trid bhí an ceann sin thnáise ba na Shamrocks tá sé thnáise ríist a chur an tarna iirecht agus deis a chud teachtamach. Ach a ríist cinnte Naas ag trid a go héan iirecht an son. Siar hain na Shamrocks. Paddy Mullen. Love agus an slitir an orde agus seilefh tucha thnáise ag na Shamrocks an son in Lár Páirce. Deis son carric tastal. Joey Cudahy agus an carric sin well ag an deire airíonn lotha seilefh cumáid an ceann son Ibrithe Staach na muir ag fécant agus an ceann sin tóiste go maith tharn seas ná ag na Shamrocks an chéad scór sa dair le aimse chud tréis trí nómad agus an fear Lár Páirc an captain Ronan Corcoran ag aimsiú. Cathal Dowling, Georg Shillah Galtag ag an deire brú teachtasteach ús an Shamrocks a ríis clippert dimmerthóirí an réiteoir scuile leis an imirt agus tagan an slitir amach a bhábhar na Shamrocks boutáin eile seachúí tá sé ag glúiseacht níos fear sa chéad trí nómad go cinnte de tarna tréimh sin son tá Calís feice díreach ó scór an réiteoir agus beag buile séir éasca go maith dhearfa ag TJ Reid dá thora. Nis héna dó go dtí seo ag TJ ar nó fuair sin buile éiric a dóibh in san chéad le. Deis ag henis trí cúlín a chur idir na fórna. Rís tugann sé chud ama a gcónaí. Tá hí go leor thar na blianta aige bheith immert a Pháirc an Croke le cail chuinnig agus leis na Shamrocks an ceann sa orde ag TJ na muir sásta leis an iirecht trí cúlín in seatra héna trí ag TJ an bhearnan is méide go dtí cúl. Is bhrála ná scóráil go luach
Instant Turner tréimhse tá sé go bhar leir Pháirce an son Simon Lacey agus stoppa agus blochailta is an tainge bháin le iver Darragh ar na gansa ag an Naas na Ríd an council ibristeach ag na Shamrocks clúdach maithan son ag John Michéal tá brúga cinter cosantóirí Naas na Ríd inis agus ag an Darragh council ibristeach na Shamrocks sella fósacha réitóir scuile leis an imir Naas ag trid ar Naas leis na Shamrocks agus aberfadjint ag ón Canílí Rís Carrick tastáil uig tan sé Sheeran son go fada le ón Cody gá Coolín Cody Rís cín sé las mohan son gwyl Ronan Corcoran chance go siúdar Coolín agus na Shamrocks is ag taring clóhic túsan dair letha sin 3 scór stígi chéile an cúig nómad a cá gá ceann ag Ronan Corcoran agus ceann ag TJ agus an bhearna is múis oscailt idir na fórna Sanna cinnte tamalaí go me sé rá leis na himmarthirí díreach fannach nóban na gós socrú isteach iirecht an chéad Coolín eile gáilt ach rís na Shamrocks chun ceint an ceann áirithe sa smacht a ríisteachá láh an áirde an réad tóir agus chalís feice agus tar sé sin deisiil an son TJ dul siar fadan na lech féin an Pháirc ach ní lainge tócha beidir le réadar níos fearna an fear chéine Bhí sé smuoine beidir ceann mar a thógantach ag an deire tóga sé chud ama agus duine sé iirecht an bhearna bhéadú a ríist agus cúig Coolín a choreatra 3 ceangas stígi chéile ag na Shamrocks ag túsan dair le haní léon scór fós tarna tréimhse ag Naas na Rí seachún TJ ceann sa áirdathe bhfuil fad golóir an sinín cheiste me heisteach ach ag a deire ar thaobh na lábha deise agus ar fóríl an cúgú ceann ar stré ag na Shamrocks Nis beidir lús an cluiche titithe ag tús an tarna tréimhse go cinnte agus Naas gan bheith beidir choláidir is a bhíidir in san chéad lech. Ceann sa sciúrann sé thar gainge ach ag iirecht clúdach an son tá Richie Reid. Féhrú a riine sé an tarnéirt é smachtú agus isteach sa lára chuirg sé go fada le Paddy Mullen clé maithimre go siúd gá Coolín aige. Tás na Shamrocks an pass sin well lag iirecht a go deire agus tar sin buntáiste ar Naas den Naas na Rí rion bóran. Leis a buch slas dóibh. Fága sé ag an deire fé Harry Carley. Tócha go maith ag Harry ach a ríist. Shamrocks an tosigh den ceann áirithe agus iad ar an ann ríist teachtamach an son Dara Corcoran gá Coolín ag a cléh féhrú atá sé agus sile for Naas cathal dowling dar nóis an fear a fuair an cúldómh sa chéad le skilden scohan son ag John Michéal Naas chur an ansaí seachtaí san tosa smachta go háling a sigan son ag James Burke ag an deire tréis an obair cruúig ar fad a dhéanamh lag iirecht ar fóríl an 10 ceann ar stré ag Naas na Rí an obair cruúig ar fad déanta pas cliste stachtaí Burke ag an deire imime ar fóríl níis seachún Simon Lacey Geirgan slitar gáardach féhrú an son agus Shamrocks ag fíocht a go héon iirecht an son tá ceithre Coolín atra ach tá chalís feice ag an réadtóir agus a bhábhar Naas na Rí ag an council. Nis dulcan é hógan tá Jack Sheridan. Fuair sé 7 Coolín sa chéad le cúig ceann an na pochan na séire agus rá cheann ón imirt seans again isis ar scór eile ceanna hastín in áíre ó Naas na Rí agus go dainún gluthe mar go bhfuil an 3 scór ag túsan dair lethe aimse ag na Shamrocks gá ceann ag TJ nó gá ceann ag Ronan Corcoran agus ceann ag TJ ach seansan is ag Jack Sheridan. Ceann sa choristeach aige an iirecht ar fad ag Sheridan tá sé gimmert go madómh ní léon cheist fé bhearna ar Naas tí cúil amháin. Shamrocks ar an ansaí smachta go háling a sigan sa deisian is ar cúla chun ceann son ibristeach sa líontán cúlan sin ag Joey Cudahy an módíreach ag na Shamrocks ón boc amach isteachtaí san tosathe chuir Joey Cudahy lámh an áirde agus sin buile níos den Naas na Rí. Cúil éas go maithan son ag na Shamrocks agus an bhearna méid níos tí gá chúla brab na súl seachún a ríistíd ón Cody
Garishtak, Shella Fos and son, and come on, Taringan Bontasha Tugga, Agus on cool, squealte, Stock and son, a Gawchown and Imucht, a nomad, and K Cownig Cudahy, and Tarna Cownig own Cody, a shin and a sheriff from Markleha. Gawchown Marinson and Pocamock Shin, Vishe Ro Varinori Rignosnary, Shella Fernashikas na Shamrocks, Agus Cody a Creek no Gawchul, Luke for the Chrócaigh Quinnig, Agus a Brabna Soul, Naiguli Natra, Tria Carteg, Gwna Haina Hainjig, Agus Rihan Roshig na Shamrocks. Nish Scorig Tastolo Nosnary and Count Shin Ibra Stock, oh, on a Iomána ar fad an Sonnacha, Sheridan Stoke Gadera. Tá 8 gúlín fós atra. Deisileg na Shamrocks an Council go hard ag ag an deire an séu ceannar fóríl an Sonnacha. Ag an dá chúl sin imimecht é nómad amháin treis bear na awl fór chur idir na fór na nish. Nás na rí tuige siad gúil cúpla scóir tastáil go marútha. Ríis na Shamrocks le Shellah Howlandson, Adrian Mullen, Coolín Céad leithéige. Deisileg na Shamrocks an Council a dul isteach ag taisteach ag an deire ar fóríl an 7 ceann is ar stréacha. Nish scoring ar cúlaigh tastáil Naas na Ríogh an Council slaunín sé isteach go fada le Dean Mason agus cúlbáir na Shamrocks in of Dóhan chun é glanna go dtí Darren Mullen. Machchan sa, isteach dtí na lámh go héasca ag Harry Carroll for sé cúlín manís túisce tá Naas na Rí féhrú aber bhá déantan son a ríist ag na Shamrocks agus ag Paddy Mullen for sé gá cúlín in sa chéile Fenley Dularaig ach an Slitter Kyleton sonige agus Harnash ag Naas na Rí Kevin Whelan os chlín na gúlaí agus scuilinn sé ceann contourt ag isteach sár Iomána amachchas amach ag Kevin Whelan an tarna cúlín ag a siúd beidir nach bhfuil siad imethe go fóil. Slitter and son ag ón Cody féhrú an buntáiste tugadh an réiteoir an lámh an orda gcónaí ní raibh in buntáiste agus a dábhrí sin beidh buile séir ag TJ agus ag na Shamrocks. Dá chúil sin an imimecht nómad in áíre ó Joey Cudahy agus ón Cody treis na Shamrocks chur in áid ana bha seo deisiil inis ag TJ. Héana trí go dtí seo. Rís tógann sé chud am a gcónaí gach Iomána tácht ag dó agus an Council gan éon strain Haran Trasnán. Héana cahar inis ag TJ. Gúlín a gcónaí atra tá buile séir ag Naas na Ríogh in áirí agus stad seo tastín cool beidir rúch an iad a Haran Tarnash in St Caivland Jack Sheridan. Sé ceang ón na buile séir go dtí seo trónón aige agus cúpla ceann ón imirt comá na cléir fad imithe go siúd don Naas na Rí. Ceann sa deachar comá cóngirt an taobh lína. Hís fún in Ordán I Chísóg Ordathe Gama ag agus tóist a díreach Haran Trasnán ag Sheridan. 7 ceann ó bhuilí séirige agus an bhearn Harnashtí 7 gúlín. Naas ag tréad Howlandson ag an deire na Shamrocks den of Dóhan cóngirt an taobh lína. An Slitter ag an deire tá sé good ar Naisníl tá sé dul ó Iarán go fuaireanach ag an deire Adrian Mullen ag Garrett trídan sa pas Cluiche isteach an son ag an deire Jarrig leis na cosantóirí rud éigean go nó níl mar tá sé Harnash ag TJ sean ag TJ blochál don tarnúir an son ag cosantóirí Naas na Rí ach tá sé Harnash ag TJ fós dul seach sean an sa ag na Shamrocks ag an deire tuigeann sé go bhfuil cúlín ann go héas go dá Haran Trasnán
agus a ríist beidir sin an difriúd idir na fórn an taithí ag na hamananta seo na scór na hógan 3-6 an isir chlár na scór ag na Seamróga. Leis ceann ard ibristeachanta ag Naas na Rí an tosíiste gánach ní airíonn leis seileadh gáilt agus éasca go maith Dean Mason chun éaglanna seachú na Shamróga boutáin eile agus brandú go bhfuil lús a gluthe ard go mór an san tarna tréimh sin ceansa tagann sé de bhéire Joey Cudahy agus ag an deire imhamach. Thar an lína agus beag an puck sleasa a bhábhar Naas na Rí. Harry Carroll. Mar sé ceann níos túis chun spotí céine. Ordu go maithage. Bhí Cluiche go cinnte an son agus na cosa buinte. Agus Evan Shefflin an fearrtá ceantach agus an cluiche an na Spórtúlin áiríar go dtí seo. Tá sé Iomána go dtí Jack Sheridan. Tá sé go mar chomaithneamh dhearfá go an ceansa éasca go madó. Agus seans again bhear na Laidú. Ceansa chuirteach ag Jack Sheridan agus a ríist tá sé gimmert anna bhádómh ní léon ceist an bhear na Laidú ríist. Leis an pass seach go fada le Adrian Mullen. Chuirteach agus siúd ach tagann sé den fosta ag Naas a bheith airiciiste an son Ross Kelly an Lán Cooley. Bhí sé dúiseach seileadh imethe an son agus ag an deire imethe ar fóríle Darren Muir. Tochtú ceann ar fóríle na Shamróga. Mó díreach an son ag Naas, díreach an buck amach. Seachtí lábha Sheridan. An pass Dernach an mehir stray big Dímar an son. Tris an puck amach a bhúcan seachún Colin Fennelly. Deire tainn siad siar go dtí Richie Reid. Tosan tan a bhar ríist an son ag Naas na Rí. An Cluiche na Ross Kelly. Sé siar dín Coolbáris na Cormac Gallagher. Fad níos gleithránaí namar a bheith uig ag túsan dair lethe ríist. Tá sé gimar beánaín contúirte an son atá Naas. Airíonn le seileadh chur raig decretaí an son ag Cathal Dowling. Airíonn leis an tarn iireachta ag gáil Dowling leis a Garrett tríd an Naas beidir bhfuil seans an so tan sé mac fada le Charlie Sheridan seans ag Sheridan an countsa stoppa ag a deire ach seileadh a gcónaí ag Naas tan siad amach ón pass Dernach go mbeir stray Jack Sheridan ag Leathcheannais na Leathcheannais an son ach tríis an obair crúg ar fada dhéanamh seileadh ró éasca ar Naas tá siad ar buileiste go meas na dosathe ag an Naas an son agus na Shamróga teacht éasca go dtíon taobh eile ach ní bheith sé mar bhfuil rion bór an ann agus seans ag gáil tar Naas dómh an pass sin gan a bhar róúntaach a chuinóir siad seileadh Kevin Whelan gáchulín gan níos túisce seo níos fear deis an son ag Kevin a Sheridan count son ibristeach ach lag iireacht ar fad cúpla seans an son na siga chéile ag Naas agus gan éon torra ag a deire. Leis níl aingine necha le Dara Corcan an son agus tá seans éasca go maith an son ag na Shamróga an tríú coolín ag Corcan agus sin an difríocht aftar in áíire. An a dínis ar an Naas na Rí agus ifir fedó teachtaseach sin nu ag fágann sin ag Kevin a Hearn a teachtaseach atá Conor Dowling agus má sé tuigeann tá me le lígus táte go bhfuil athraile déanamh tá bear na réasúnta idir na fórna. Nis brand bhfuil ceanna siú go cinnte le denómad an ús na mar sin ag na Shamróga in áíire ó Laighean an idir amach agus iad ag gimmert ar leibhéil níos airde ná Naas na Rí ceann ó Cormac an taobh lína. Gurgé cumad leistigh tá Joey Cudahy a héana agus códaí fuair gá chulhfuil sin cosan den chéad scohan sin ag Naas na Rí glant agus chuir ansaí tá sé ag tríd go dtí an deire tá an ceart a thart dómh
counts on a ríis mé stray agus Cluiche fecha nó an counts on sciobad an talamh Darren Weir agus an réadtóir agus beag puck séir I bhábhar Naas na rí. Leis athrú eile déanta agus na Shamrocks ceapam an tamsá. Den ómod go le fácha do gná am Pháirc an Croke 8 gólín idir na fórna ach seantain is ag Jack Sheridan tá sáirclathe imar agad an Naas tránón an counts á tóiste go maithagad tá go héadú do bhúlann sé dul thar an trasnán bhearnar an astí seacht cúil in áirí agus stáideach tastáil ó Naas na rí. Sa orthe gón Cody agus tarring agus strach an son feice an réadtóir agus tabhair sé sin seans éasca de TJ an bhearn ar Cartharnas go dtí 8 gólín agus in áiríar an dá chúil sin ag teacht tréis 9 nómad agus trocha leistigh de 60 second a hána siad an chéad ceann ag Joey Cuddihy an tarna ceann ag ón Cody bin an difriocht in áiríar idir na fórna. TJ seo ceann éasca go maith ríiste so Cartharsteach aige héana sé inis ag TJ Reid agus cumann amachas inis ar na Shamrocks 8 gólín a ríis teachtaire. Teach chun boutáin eile na Shamrocks tá siad go cinnte ag immer níos fearr ní léon cheist fé agus Tilla scoring tastáil iad gur dul ar nastí Craobh dar nó Craobh a bhúd ar an ara agus chuidir go fada le Craobh na hhéir nach an lámh in uachtar ag bailmhic gunnar an lá áirithe sin. Chuig Craobh istí go chéile búte I gcail chuinnig aá Tá dozéin Craobh Line búte aá an dá cheann dearna aá tá 8 Craobh le éireann ag na Shamrocks agus na clubban is umrátí sa tír níl éon cheist fé. Agus in san tarna lehansa I Pháirc an Crocaigh iad atá níos fearr ar an ansaí arís Tilla scórna tastáilúthe seachtaí Adrian Mullen smacht ag Mullen Cardaí pass Cluiche de Staach ag an deire an cosintúir san ád ceart agus deis ag Naas na rí teacht amach agus dul ar an ansaí 8 nómad go náam fácha a ríist Dacrachtaí ag Naas na rí éon dul chun ceann sa tarna tréimhse seansan is an son ag ón Cody I bristeach ag siúd na muir a rá ag an deire ar fóríl. Neai gain díreachtaí ar stréachán san clethe. Cinnte beag rudí gur féidir lo I brú orthe. Má hín siad ar aig go dtíon clethe ceannis agus tuigh Pat Hoban sin go cinnte. James Burke gur se le bhúcant Naas na rí tá sé cá ach ríis caiiste I brú níos déine go cinnte chun éon scóir gáilta si an son tá fear sínt an son agus an réadtóir tréis an leabhar nótaí a tharraingt amach chumá sin go bheith comist cárta agus mar bhí mé rá an clethe ana Spórtúil go dtí seo in san Caibhland. Check cárta an son agus beag buile séir nar snóid cuasaí ag na Shamrocks déiring agus ag an stad seo le 8 gólín aftar agus 7 nómad fácha ar fá go bhfuil lechos hena féinacha in san clethe cheannis ag an cúpla seachtain leis fága sin buile séir fé Richie Reid. Réadtóir árá fan nómad eile tá sé chun leirta duine ag an telastócha nó tá crampa I choras de Ross Kelly inis lán cúlaí Naas na rí anna cléir fad imar ag an áiríre. Chomhairle ag tastáil uig agus an tam ag amach an so Pháirc an Crocaigh anna haspáint is céad le ag Naas na rí ach in san tarna tréimhse siad na Shamrocks na maistrí agus an dá chúl lúg for sin Joey Cuddihy agus ón Cody in imach 60 second na rí Pháirc sin cléthe mar Chaibhland agus chomhairle a gcónaí tastáil Ross Kelly cinnte beag dí mar Naas na rí bhíh beidir ceithre seansail ar chúlachas chéad le nár thógadar bhí Dean Mason ar austas na Shamrocks a cúl dóibh
Agus rís na hiúach dí ar fóríl de gang ar fad, na gang a siús chéad le. Kelly go bra ríist. Sé nómad fáca. De go náam, Jaran go meid tríú cear nómad a ríist san tarna le ó héh amcút of gorte. Ceann Maratóca agus na Shamróga, ceann Garad agus beidir de glóric scór nó go bhfuile go cinnte rih le hama ibristeachchan son TJ glóric Shelva agus pass Garden son tagan tarnastí TJ siar hain sé siú go dtí Adrian Mullen ceann éasca go maithan son ag na Shamróga agus naigúlín inis atra scór eile ag Mullen beidir ag taran clóhanis. Cúlín atragan mrisha tá nai cúlín inis atragus an count so good ar náis ag TJ count Garad tógan son aige seach fáil le Mullen tá sé gimar níos fearr le chéile TJ Lorgosian passer náis ní bhaig sé mar go bhfuil Mullen chun an cúlín a hógan té héin a ríist a bhad roéis gur fad an son tá cúpla scór máfuite ag Mullen sa tarna le agus solas an léanis atra de cúlín trí a fethe buna héna sé deig. Ruile dentan son ag Naas na Ríogh tá sé ró dhéanach a scór na take ró éas gur fad as na Shamróga sa tarna tréimhse. Sin bachamach tóca ag a deire. Agus cúlbar an gléiránach sa tarna leis a chuú na Shamróga ríist. Ríist éasca go mád óbh tamán tríd an láran son agus bhil cosint an a bhaint an son ag Naas na Rí ach deachreaí é a glanna. Deisir scór eile an count son ibrithe stach ach ag an deire ar fóríl. Fan an scór mar a bhí 3-1 go gona héna sé deig. Seachú míad a ríist tá siad an láidir ní léon ceist ón códaí á gur ar an ansaí agus ibristeach an son go dtíon tundí tháinig isteach sin é Niall Seartáil go ríist cinn tún glúisteach atra pass clistó TJ Stock of le Colin Fennelly seans ar cúil eile dus na Shamróga féhrú ach ag an deire na cosantóirí den of dóhan idir an cúlbára agus an lán cúlaíon sin glant ag Naas na Rí a tú creadúnta thardómh tá si ag trid go dtí an deire ach seachú na ríistíd go ríist ag ró éas go na Shamróga ag deire na himrithe. Ceann so good amach agus briste sús an son ag na Shamróga nu ag Naas na Rí ag ríist cinn tú anna chomart ag na Shamróga agus an ceann so glanta éasca go maithá tá tuiscint úntaach atran í lech gánomad go náim fáca. Ceann son ibrithe stach agus an ceann sin ag a deire ar fóríl. Ceann eile ar straight deig angan is ar fóríl ag na Shamróga. Agus anna díile tachtasteach ar ar Naas na Rí. Sin cléthe geolah caiint agus cuman amachasa ar na Shamróga mar a bhíle tamil fada in san tarna tréimhse an dá chúil sin in áíire an difríocht idir na fórna. Ríist athráilhéanamh ag an dáhéhann agus cléthe mar chaimhlann thart agus thart in áíire ónar chuig an dá chúil sin isteach níos túisce ag Joey Cudahy agus ag ón códaí agus na haranna seo dhéanamh ní léon chótha feice go fóla héh am cútamh gorta é.
Cáin lámh an uachtar go cinnte agus na Shamrocks ní léon ceist fé iad a bheith go dul raig dí Craobh hí dín chaimhne a going sa céad le ach na Shamrocks níos fear in san tarna tréimhse ó tá buile fuit an son agus an fearrtá ceanteach Paddy Mullen. Leis an réiteoir dul seach an leabhart leis agus for Harry Carroll buile ceart an son. Réiteoir dul seach an leabhart leis an mair taobh lína. Clár na scór a Pháirc an Croke go rád 3-9 a gona héine 6 ach 3-5 a gomsad in a míad é sin isrú níos déine hí mé raibh gach chúlín mar ag Mullen chun 3-5 a dhéanamh de ach cíimiid ar bail an taonra atárólas a going ná go bhfuil na Shamrocks in áid fát an carta buit a spáint an son de Paddy Mullen. Seansan is Jack Sheridan bhí sé roustómh in áíire le Laighean cléthe ach in áíire sa tarna tréimhse sin an dá chúil sin an difriad in áíire atra. Se chun iireacht eile ag Jack Sheridan. Ibre isteach ag siúd ach ag an deire na muir bhil an réiteoireach go méidir go mbeidh ré thógann tar ríist mar go raibh an tathhrú sin á dhéanamh tá d isteach an am cútamh gortathe agus bearna anamhór idir na fórnan sa Pháirc an Crocaigh. Athra eile á dhéanamh an son. Ag na Shamrocks agus tugann siad ag an stad seo, tá siad an ád fá 3-5 gona héine 6 de gúlín atra. Agus seansan is ag Jack Sheridan. Beidir gúir sin ceann sa isteach sa cearnóg agus tréile siad cúil a gáil chun crot níos fearr chur ar chóirsaí. Ahrú eile dhéanamh an is ag Naas na Rí agus tá míid nómad go leisteach an amcútamh gorta neacham cóireacht ar an go mbeidh nómad na go eile. An taonra atárólas a going go bhfuil na Shamrocks dul raig dí Craobh Chortha cail chunig le 2 bliana stigí chéile obair mhór déantacha. Shrid Naas na Rí an áíire sa céad le. Beg díma ar Laighean díreachtaí ar stréach as céad le agus beidir ceir seans ar cúil caiilte seo cúing deis in is ag Jack Sheridan an ceann sá beidir an chéad ceann agus an taon ceann atá fórílige agus éon iireachtaigh ar stréacha. Beg sé nómad tamcútamh gorta se bhí golóir athrathe bhí golóir gorta in san tarna tréimhse ach in áiríor ní léon ceist fé nach go bhfuil na Shamrocks níos fearr. Shamrocks ar an ansaí ceann contúirt agus stigan son gaing ag fearr freaba an slitter ach ag an deire níl sé gaing glán go fóil ach tá sé ar Naas ag na Shamrocks an ceann son ní dul go raibh sé sin ina ainting ag Niall Seartáil ar fóríl aon ceann díg má seanis ar fóríl chomá ag na Shamrocks. Is tá 3 nómad fósil dul Naas ar an ansaí Gírig se leh gáilte stigan son tá Cathal Dowling. Na Shamrocks boutáin eile. Bhí an merigh beidir sa chéadach in san tarna tréimhse fuair an difriúla tá feice going se chun TJ Reid pass Cluiche isteach ag siú tá siad ag bogad go agus cóimirt úntaach atra scór eile an son ríist ag na Shamrocks ag an onadí sin é ón Reid. De críicnú go láidir. Ceansa ach ríist clúda go maith Dean Mason bhí sé ar raust as an Shamrocks ar hastig sa chéad le agus cúpla iireacht ar chúil stoppaige cinnte inis an spás ag na Shamrocks seachtaí ón Cody. Iad ag bogad go maith ach an lús tis as an cluiche in áíire beidir denómad a seach sa tarna le nuair chuig an dá chúil sin isteach ceann ag Hurling ag an deire ceansa cumátha díreach leis stig an son agus beidir go méid seans an son ar scóraach ag an deire dos é iireacht ar fórílanis ag na Shamrocks. Gá nómad den amcútamh gortathe fácathe nó bhfuil an péiteoir
Níl se gan é héad a go luach, tá se gan ceiste chur Cormac Gallagher. Bach amach a hógan tar ríist. The Shellef Naas ag Naas na rí deisir scór ón Dave-Lín tamalón ar fórd ar aon rud ach ríist an countson fóríl viidir arás I tarna sa chéad dímach in san tarna tréis mar go raibh cenasíocht omláin ag na Shamrocks agus bearna anamhórnis atra seachú na Shamrocks boutáin eile. Siad go dtíon deire go cinnte an countson a Tráchtaire ó Paddy Mullen for se cúpla scórmaníos túisce an countson Haran Trasna na ríist ag na Shamrocks agus idir a sábhín so inis. Ríist éascat as na Shamrocks an countsa go deire I had chamán dar Corcoran agus beag an puck slasa involver Naas na rí. That a quick second fáca. Shamrocks cáilthe an Craobh boutáin eile. Cúpla rud cinnte gur féidir ibrú ortha ag ola bhúd an Leathcheannais go cinnte. Idir murga go más chéad le agus ceisna féin chosan agus iireachtaí ar fórílacha nach mahantlíad a le ráid Leathcheannais nuair tá rudaí gur féidir I ausú nis Jack Sheridan. Bach sleas a go ríist. Shamrocks in uachtar agus contasíocht an countsa. Derek Skirn and Slitter Hart and Leanan in 10 second fáca. Varna Shamrocks a bheith agus Corcoran hóga go ríist. Réitorí fearra ar an uardóir agus ní mór an eile action chimid sa Pháirc an Crocaigh agus sinné an adóg Dhearg séite ag an réitor bhí mar cortham go más sa chéad le ní raibh atra cúlín ag an mise chuig na Shamrocks isteach cúlín chuntásaigh héna héinde go gcuine héna de a gá chúl in imimecht é nómad amháin ag na Shamrocks an son tréis 9 nómad agus truch an chéad ceann ag Joey Cuddihy an tarna ceann ag ón Cody Pháirc sin cluiche in áíire mar chaimhland agus cílíonn sé go bhfuil bua éasca agus éasca gomá ag a deire ag na Shamrocks iad tá cáilthe an Leathcheannais 3-22 na Shamrocks héna séideag ag Naas na rí an scór dearna chunsa I Pháirc an Crocaigh cógáirdegus leis na Shamrocks. Shamrocks dowling fós a dul Shelvige beidir goil chance an sóir cúlaigh Naas na rí tús na himra stop ag an cúlbára bhí seans únta an son ag Naas na rí Machta an son agus seachúí glúisteachtaí maithe chuir le chéile deise an bhar bhór an cúlaí níos túisce Jack Sheridan an countson Haran Trasna gach ar an tarna iirecht an son ag Dean Mason sin an tarna seans ar cúla bhí ag Naas na rí ag tús na himrathe stop a ríiste an cúlbára tá siad ag fuair na bháin in san caimhlann deis eile inis. Countson and Tráchtaire ó Harry Carroll agus Haran Trasna sorry cool ach seachú na Shamrocks inis Gar tríd an son Paddy Mullen seansantá Gar cool an countson íse le an deire Haran Trasna bhí seans go cintan go ríist ar chosantóirí bhaile héil tá seans am más féidir an passacóir Trasna deisintá ar cool stop ar ríist ag an deire tá sé choristeach sa líontáin agus ná nuair fuair Paddy Mullen Shelf go Domhnach sé Garris Street and Laurie tá deis an son ag Jack Sheridan an countsa Haran Trasna tá go héir de bhúlann sé dul Haran leanúnta raig na Shamrocks teach for sé anna bhuiile an countson tá deisenis ag na Shamrocks an countson éasca go maith ag ón Cody Haran Trasna sé cúlín idir na fórna na Shamrocks is a glóric scór deis ag Dara Corcoran an countson Ibrithe Staach agus an éirecht an son Eile héil seach sa lára hain sé Paddy Mullen cúlín ag a siút commaníos túisce seansar an tarna ceann ag a héin agus tá na muir sásta má se an bhearna socrú beidir ar deire sa cluiche Adrian Mullen inis leis Shelf an countsa choristeach ag Mullen sin cúlín an cluiche ag na Shamrocks agus an fear mór sin James Burke bogad amach deis ag a siút ar cúlín an countson Ibrithe Staach agus sár iirecht amach ag an lán tosaí has tá Cormac Gallagher buile éireach inis ag baile héil chun an bhearnas luúágan tidir na fórna countsa búilt ag TJ agus íse leis Shamrocks Shelvan is ag ón Cody for sé cúlín maníos túisce deisir cúlín eile agus an countsa choristeach ag ón Cody agus Tommy der Colsco agus Shelf Naas an son ó ón Canílí Trasna héin sé siúd ag an deire seans ag TJ Reid an countsa chora haragúling Haran Trasna aige agus na Shelf imeisteach an son ag Kevin Whelan a tart fa dhéon cúlín ach ag an deire an countson well na muir sásta Haran Trasna
Ag na Shamrocks ceann Cluiche Ibristach an son, smachtathe an réiteoir ag scuile leis an immert an pass, deis an so beidir coolhí seans an son ag ón Cody ach for an MC, seach le Joey Cudahy. Seo immert níos fear deis go Derek Harkin for sé scór níos túis an tarna cholín ag lechúlí lár. An son sé siar an son go fada le ón Cody gá cholín ag Cody ríis cín sé las mo an son ghfuil Ronan Corcoran seans go siúdar cholín agus na Shamrocks is ag taring cló. Shamrocks ar an MC smachta go háling a sigan so deis is ar coola chun count son Ibristach sa líontán coola na ríis tíd ón Cody. Garistach Shella Fosan son and come on Taringan Bontasha Tugga agus on cool squealte Stachen son Rihan Rosh Igna Shamrocks Nish scoring Tastal Naas and Count Shin Ibristach Anna Iomána ar fad an son and son again agus Harnash Naas Kevin Whelan Osclin Naguli agus squealing she Count Contour Tagashtak sir Iomána Amaka Kevin Naas ach Tasha Harnash ag TJ Fosdal Shak Shanson so Igna Shamrocks Egan Derry Tigan Shake will Coolin Aun gehéis go dá Haran Shasná necha le Derek Harkin an son agus tá seans éis go maithan son ag na Shamrocks an tríú cúlín ag Corcoran Garden son tagan Nasty TJ Shearer hain sé siú go dtí Adrian Mullen ceann éis go maithan son ag na Shamrocks agus naigúlín in atra seach go le Mullen tá sé gimmar níos fearr le chéile TJ Lorgoshin Passer Nash ní bhaig sé mar go bhfuil Mullen chun an cúlín a hógan té héin Reached Vod Jerry pass Cluiche Isteach go siút tá sé ag bogad go agus Coimert úntaach atra score Ella an son reached ag na Shamrocks ag an onadí sin é ón reached go dtí an Derek Kint an count son a tacht Isteach Paddy Mullen for sé cúpla score maníos túisce an count son Haran Shasná reached ag na Shamrocks agus